Yehowa ra sharawng ai lam, ngu nna tsun ai. Re shaloi gaw, ya, ndai mungga hta e myit anhte hti lai wa ai gaw, ndai gaw Naaman a lam hte seng nna mahta na hti ai, ka da mungga rai nga. Rai jang gaw, ya, ndai Chyum laika, ndai Chyum daw gaw mahta nna, anhte jawm myit wa ai shaloi, dai ni na manggang masat laban nhtoi re hte maren, nambat langai anhte myit na lam gaw, lam kaba masum hku na jawm myit wa na re ai. Rai shaloi, nambat langai myit na gaw, hpa majaw manggang byin ai ta, ngu ai ga san hpe anhte htai na. Nambat lahkawng gaw, hpa majaw dai manggang hpe Karai Kasang bai shamai ya ai rai. Jahtum na ga san gaw, ga san ngu lai, jahtum na ga gaw, manggang kap nna mai wa ai dai manggang kaw na lawt wa ai ni kaw na, anhte langai hkrai hku na, dai ni na ahkying ten hta sharin la mai lam ni gaw hpa baw rai, ngu ai, ndai ga kaba masum hte dai ni anhte jawm myit ga ngu na, dai hku ga saw mayu ai. Rai jang gaw, nambat langai hku na anhte Yehowa sharawng awng ai lam gaw hpa baw rai ta, ngu ai, ndai gaw, ya anhte ndai gaw n lawm ai sha, tinang a bawnu hpe tinang question mark bang da na matu i, ga san san da na matu. Yehowa sharawng awng ai ngu na ga baw jaw da rai nga. Yehowa sharawng awng ai lam gaw hpa baw rai na rai. Mi anhte hti Chyum laika gaw mahtai gaw rawng ai rai nga. Rai timung, dai kaw na kaning nga madaw re kun ngu hpe anhte jawm myit wa ga, ngu na dai hku ga saw mayu re. Rai sa, rai jang gaw, nambat langai, hpa majaw shinggyim masha ni kaw manggang kap wa ai rai. Ya ndai Chyum laika kaw rawng ai ni kaw hpa majaw manggang ndai byin wa ai rai, ga san. Rai nme, ndai kaw e ga shadawn jaw dan da, manggang gaw n san n seng ai re ngu nna Chyum laika kaw rawng, n san n seng ai ni kaw manggang kap wa. Hpa baw lam n san seng ai, hkumhkrang n san seng ai mung mai byin ai, myit n san seng ai mung mai byin ai. I, lam shagu hku na i, wenyi lam hta gawng kya ai, yubak lu ai ni a majaw, dai yubak lu ai ngu ai ni kaw manggang kap ai re, ngu nna Karai Kasang hte tsan ai ni kaw manggang kap ai re, ngu na tsun. Rai nme, myit ngai tsun ai ga, shawng kaw tsun ai gaw, manggang ngu gaw, myit masa manggang, hkum shan kaw byin ai manggang, sai shan kaw byin ai manggang, manggang amyu myu, wenyi hte seng ai manggang, makam masham hte seng ai manggang, manggang ni grai law hkra nga. Re kaw e, ya ndai kaw gaw, Karai Kasang hte tsan yang byin chye re ai. Dai manggang kap ai ni gaw yubak lu ai ni re ai, ngu na tsun sai. N san seng ai ni re ngu na tsun sai. Rai jang gaw, ya ndai kaw e, kaning re Chyum laika kaw yu re shaloi gaw, Miriam a lam re. Miriam a anhte yawng chye, nang gaw hpung up sara mung jahkring hkring Miriam a lam hkai dan dan re ngai, ngai ana ga i, Mawshe a kanau rai nga, kana ba rai nga, kana shawng rai nga. Hpa majaw ndai Miriam kaw e manggang kap. Ya ndai gaw anhte sharin la hpa lam kaba nga hku rai nga. Ndai Miriam kaw manggang kap ai lam gaw, nambat langai myit, manawn masham ai myit a majaw, shi manggang kap ai. Shi kanau hpe manawn, shi kanau hpe Karai Kasang jai lang hpe yu na manawn, shi hta grau tsaw hpe yu na manawn nna, ndai hku byin ai rai nga. Rai nme, ndai rai sai, ngut nna rai dum ai, chye dum ai, ni a achyi la, nga a ange la, ai nga baw rai nga, kadai gaw kaba rai, i, nang kanu i, nang kawa i, nang kasha i, dai rai nga manghkang gaw, nang ngai hta grau ai i, nang ngai hta grau chye ai i, nang gaw kadai re ma? Mawshe gaw shi kanau re, kanau wa nang wa ngai hta grau chye na i, nang wa ngai hta grau san seng na i, ngai mung myihtoi re le, manghkang dai re. Miriam kaw byin ai gaw, chye dum ai, rai dum ai majaw, Miriam kaw e gumrawng ai myit rawng ai majaw, i, Karai Kasang gaw shi hpe manggang shabyin sai. Dai kaw sawng dik gaw, Karai Kasang a kasha hpe shut ai majaw, Miriam kaw manggang byin wa ai re, ngu ai lam, Bu Hkawm laika daw ba 12 kaw rawng. Rai sa, dai gaw Miriam a lam. Nambat lahkawng gaw Naaman a lam. Naaman ngu gaw Suri hkawhkam a hpyen du re, hpyen jaw bu re, manu mana reng ai wa rai nga. Manu mana hkawhkam wa shagrau da hkrum ai, byin ai, byin ai, byin ai, hkawhkam wa hpu hpu muk tawn da hpyen du rai nga. Rai jang gaw, shi ndai hkawhkam wa manu mana shagrau tawn da jang, ya dai ni anhte gaw, anhte kanu mungdan de nta, gara kaw rai timung le, anhte bungli dabang kaw mung, ga sawn i, shat shaw wa manu mana shagrau da hkrum ai ni, dai e di lup hkun de ma, gawng pa gawng ga ning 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 re, nanhte mu na re i, gara shara gara dabang kaw rai timung, tinang hta tsaw ai ni, tinang hpe shagrau jang rawt rai dum, Naaman na manghkang dai re. Shi nat manu mana rai dum ai, gumrawng ai, myit tsaw myit dap ai majaw, Naaman kaw manggang kap ai, ngu ai lam mungga gaw. Dai gaw Naman a lam. Ya, nambat masum ga shadawn gaw kadai ta? Gehazi ngu ai, Elisha a sape wa, sape wa ngu ga le, shi dabe rai, dabe. Elisha a dabe, Gehazi ngu wa rai sai. Ndai gaw hpa majaw manggang kap ai? Htaw Naman kaw na manggang mahkra shi kaw htawt kap ai. Hpa majaw kap ai? Mayun kumhpa marin. Naman na, ndai Gehazi na manghkang gaw mayun kumhpa marin. Ndai gaw, ai, anhte gaw mayun kumhpa n sha ga, hkum shadu nu wa ni, nanhte atsawm myit yu mu. Tinang hpe tsa-ik jaw ai ni hpe, anhte hpung sara ni, tinang hpe tsa-ik law law jaw ai ni hpe magawn n hta gwi ai. Shut ai mu tip n hta gwi ai. Ya dahpawt shang ai, nta kaw na le wa let, Sara Lamyen 2014 ning America mungdan na, nambat langai lang na, hpung shawa zuphpawng kaw hkaw mungga madat na sa wa hku rai. Hta ra ai da, anhte hpung sara ni, hpung masha ni hpe hta ra hku nga. Hta yang hpung masha ni mung hkum pawt mu nga. Rai timung, anhte n hta gwi law, tsa-ik jaw ai ni hpe. Manghkang rai ndai. Ya ndai shi mung hpung sara langai mi re ga rai nga tsun nga na, ndai Gehazi mung. Naman kaw na mayun kumhpa ra ai, ja gumhpraw marin ai, ja gumhpraw kaw mahta ai majaw, lawhpa ai myit rawng mat ai majaw, wora kaw na lu la kumhpa marit nna, dai gaw shi gaw, Naman kaw kap ai manggang nga manga yawk shi kaw puk ra, shi kaw dum. Dai re, ya ndai gaw, hpa majaw manggang kap ai rai ngu ai shaloi, ndai lam, ndai marai masum a lam kaw na, anhte sharin la ngut sai. Rai jang gaw, nambat kaba lahkawng hku na anhte myit na gaw, hpa majaw manggang kaw na lawt lu ai rai da. Myit na marai masum gaw manggang kap wa sai. Ya ndai marai masum hte bai manggang mai ai kun, n mai ai kun ngu hpe anhte bai myit yu na matu, bai re ai ga rai. Rai yang gaw, lama mai ai nga jang, hpa majaw mai wa rai? Kaning rai nna mai wa rai? Miriam a manggang gaw kaning rai nna lawt wa rai? Nambat langai, mara yin la ai majaw. Karai Kasang e, shut sai law, anhte a na masha rai nga ai, ndai kina kasha anhte, Mawshe hpe anhte shut saga ai law. Dai majaw mara dat ya mi law. Kamhpa myit masin, mara yin la ai, myit malai lu ai majaw, Miriam na manggang bai mai ai. Naman a manggang gaw hpa rai mai ai rai. Rai jang gaw, Karai Kasang a kasha ni a ga madat ai majaw, ya nanhte anhte a ga madat ra. Tinang wa ngai nang e chyawm Karai Kasang kasha ngu hku na gaw n re ai. Rai tim, law law se se gaw, Karai Kasang a kasha gaw san da hkrum ai hku, anhte ga madat ai nanhte. N madat jang n loi lu, manggang kap ai da. Rai timung, ga madat jang gaw, dai manggang gaw law law. Nanhte yawng ya nang gaw dung nga ni, nye ga madat ai. I, Sara Brang Seng mung ga madat ra hku rai nga. Sara Ma Naw yan, hpung up ai na ga mung madat mu le, nye ga hkai kaw n le. I, shaloi manggang mai. N madat jang gaw, manggang n mai lu, nu wa ni, myit yu mu. Nanhte hpe tsun yang gaw, Sara Brang Seng tsun jaw, hpung up wa tsun jaw, Sara Latsuk tsun jaw, ngu shadu na re. Sharin ra, sharin ai shaloi she madat mara na dai gaw galai shai wa ra. Shaloi manggang hte seng, myit hte seng ai manggang dai gaw mai, wenyi hte seng ai manggang dai gaw mai wa na re. Ya dai gaw, ndai Naman mung dai rai nga ai. Karai Kasang a kasha ni a ga madat. Hkum chye dum, hkum rai dum, arawng aya hpe n jaw hku hkum jai lang, byin wa hku rai nga ai. Manghkang byin ai gaw dai rai nga ai. Ndai Naman kaw na, ana gaw shi a arawng aya hpe n re gaw jai lang ai majaw, byin wa gumrawng ai le. Dai majaw re ai, Yawdan hka gaw sa shin u, matsat shabat re hka gaw sa shin shangun. Rai timung, ndai Karai Kasang a kasha ni tsun ai ga re ai majaw, madat na galaw shaloi, grai san pra wa ai. Dai matsing da, ga si ndai matsing da mayaw, grai san pra wa ai. Ma kasha langai zawn san pra wa ai, ngu hpe mu lu ai. Rai sa, Yesu a ten na manggang kap ai ni gaw hpa rai lawt ai ta? Hpyi nem ai majaw lawt ai. Kaga hpa n tsun ai, hpyi nem ai majaw lawt ai. Shagrit shanem ai myit a majaw, manggang kaw na lawt ma ai. Kaning nga tsun ai rai htaw, ndai Luka kabu gara shiga laika daw ba 17 kaw rawng, manggang kap ai marai shi htaw lupwa kawng kaw nga taw nga, Madu e, Yesu e, Anhte hpe matsan dum la rit law, ga hkaw dai langai hte sha manggang mai mat. Dai re, nu wa ni, Karai Kasang kaw hpyi, ga hkaw mi sha re. Kaga ni gaw, Sara Brang Sang gaw, kaning sa put nga sa put, hpa ma lu na n re. I ga chyawm madat mu lai. Ngai gaw na gaw hpa gaw n lu, rai timung, mara dat ya lu gaw, Karai Kasang re. Nang na manggang shamai ya lu, Karai Kasang re. Machyi makaw shamai ya lu gaw, Karai Kasang re. Madu e, Yesu e, matsan dum la, ga hkaw mi sha tsun ai, dai marai shi hte manggang mai mat ai nga. Chyum laika hpa asan sha, Yesu Hkristu tsun ai ga shadawn. Yesu Hkristu shi hkrum ai amu bungli hpe tsun dan ai re. Dai majaw, ya ndai gaw, kaning re ni gaw, hpa majaw i, manggang kaw na mai wa ta ngu ai ga san a kata gaw anhte jawm htai la. Jahtum na ga san gaw, hpa baw ta, manggang ana shalawt da hkrum ai ni kaw na sharin la mai gaw hpa baw rai ta? Miriam kaw na bai hpang u. Miriam kaw na anhte sharin la na matu, dai ni na aten hta rai timung, hpungtau gaw hpungtau hte seng ai lit nga, hpung masha ni gaw hpung masha ni hte seng ai lit nga, nawku hpung a anhte hpung kawngsi hte seng ai, hpung kawngsi hte seng ai lit nga, yawng hpe lit gaw ren di garan tawn ta. Kasa Pawlu mung tsun ai dai rai nga, hkaw chye wa gaw hkaw u ga, sharin chye wa gaw sharin u ga, i, gumhpraw chye jaw, alu chye jaw wa gaw jaw u ga, manam chye daw wa gaw daw u ga, yawng hpe bungli ren din jaw tawn ta. Rai timung, dai nang lu tawn ta bungli, wora mung galaw mayu, ndai mung nang galaw, anhte gaw gala hpara n re ai majaw, yawng yawng nang hkrai galaw na u hkum sa myit. ကုလားဘုရား မဟုတ်ဘူး ကျွန်တော်တို့က။ အရာအားလုံး ဒါလည်း ကျွန်တော်လုပ်ချင်တယ်၊ ဟိုဥစ္စာလည်း ပန်းလည်း ကျွန်တော်ထူးချင်တယ်၊ အလှူလည်း ကျွန်တော်ထည့်ချင်တယ်၊ မတတ်နိုင်ဘူး။ Ya Miriam a myit gaw dai rai nga. Karai Kasang a ga mung shi tsun mayu. Nang hte ndai ni hpe, Israela amyu masha ni hpe mung shi reng mayu. Mawshe hpe mung shi matsun mayu. Kahpu Arun hpe mung shi dun mayu. Manghkang rai sa lu. ကုလားဘုရားမှ မဟုတ်တာ သူက။ သူ့ကို လုပ်ခိုင်းတာ prophet လုပ်ဖို့ တစ်ခုပဲ။ Prophet လုပ်ပါလား။ ဟောဖို့ ကျမ်းပုံကြီး galaw rai. Mai ai, dai anhte sharin la ra. Sadi nu wa ni, ngai nanhte hpe majoi tsun chye ndai. Lama Sara Brang Seng ndai gaw n nga mat timung, ndai ga gaw grin na re. Hpa majaw Karai mungga rai nga gaw. Sadi ra ai, nu wa ni. Dai majaw, ndai gaw dai ni anhte sharin la ra na, Miriam kaw na, anhte manggang kaw na lawt wa, lawt wa hte maren shi kaw na anhte sharin la mai lam gaw ndai re. Naman a lam hpe anhte bai mi. Naman kaw na anhte hpa baw sharin la na rai ta? Karai Kasang a man e arawng aya hpe tingkyang a matu jai lang. Dai majaw shi manggang byin. Dai ni mi a tsun ai, anhte gaw byin chye gaw manghkang rai. Tinang lu tawn da, ga sawn tinang hpungtau rai jang, hpungtau a arawng aya, ndai hpungtau hte seng ai sari sadang, shi a dignity ngu ai e, masha ni a ga hku gaw, manu mana manu dan ai, ndai hpe n re gaw hkum sa jai lang, manggang kap. I, anhte nawku hpung hpe woi awn ai ni, dinghku hpe woi awn ai, ngai kawa re, ngai kanu re, ma ni hpe nang joi joi tsun na hkawhkang nang n nga. Dai hte maren, ma ni mung lai mi chye wa jang, anu n chye, wa n chye, lam alawng e, manggang kap, manggang byin ai. Naman zawn manggang kap ai, tinang a hkawhkang hpe n re gaw sa chye jang, manggang kap na re. Dai hku n re jang gaw, Naman gaw hpa bai mai wa, mi a tsun sai, myit malai lu majaw, Karai Kasang a ga madat jang chyawm e gaw, anhte nlang gaw san pra wa na re, ngu na dai gaw sharin la mai. Kai mi a tsun ai hte maren, Yesu prat na ni, kaning rai na anhte manggang lawt ma ta? Yesu prat na ni kaw na sharin la mai lam gaw, kamsham ai myit rawng nna hput di jang, hpa bungli mi galaw law, hpa lam mi myit myit, kaning re hkrun lam hta mi hkawm hkawm. Dai ni anhte myit dum ra wa, dai sha, Karai Kasang gaw hput di. Nang chye nna dawdan mai hpa ma n nga, nang byin na shangut la lu amu hpa ma n nga, mahkra Karai Kasang e, dik she le, hka sha lu dat na rai timung, Karai Kasang e hka lu yang, ndang si u ga ngu gaw du hkra, Karai Kasang bai tsun dat. Nga lu, lu hka lu na, hka lu shut na dang si mungkan ga nga. Shat sha na, shat sha sha si ni nga. Mu mai shagu sha baw mung n rai nga i. Sau shagu mung lu baw mung n rai nga. Ndai re. Dai majaw, ya ndai sharin Yesu kaw na, Yesu a prat e sharin la mai ni gaw ndai re. Dai hte maren mi a tsun ai, marai jahku mat mat ai lam lawm, lawm ai. Marai 10 mai mat, marai jahku gara de du maw? Dai marai jahku gaw anhte lawm mat na hkrit ra ai, nu wa ni. Dai re, dai ni na anhte jawm sharin la na matu gaw ndai re. Rai gaw, marai 10 re kaw na, marai jahku myi rap re. N kaja galaw hkawm ai gaw n rai nga ma, shanhte mung. Ngai myit, ngai myaw nta de wa ai, o, mahkan nu ni hte hkrum mayu, sumtsaw dingsa hte hkrum mayu ni gaw mare, hpa gaw hpa re myit n chye, yawng mawng, o, bungli dabang de sa ra mi gaw, kalang mi na, shama, Maira, nang gaw htawn da ga sai, na, nanhte matsing yang matsing na re i, shama Maira tsun ai, marai jahku na bungli kyin ai lam hte seng ai hpe tsun sai. Ndai gaw, ati hkai dan sai i, matsing na re, n matsing timung kaning n chye di, marai jahku gaw, n kaja amu galaw gaw langai man n lawm ai re. Rai timung, ndai ni gaw Yesu a man de n du ai, marai langai, n sang taw yang anhte dai marai jahku kaw lawm mat jang gaw, dai ni nawku jawng gaw n lu du sai. Manghkang dai rai nga. Dai majaw, anhte nang kaw e hpung up sara mun jahkring hkring sakse hkam hkam rai nga. Karai Kasang a man e du mayu jang, myit kaw shawng dawdan da ra lam i, hpungtau htang sahka yan, hpungtau hpau yu la, na maumwi rai nga, ndai maumwi, ndai kaw, anhte gaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a man e sit shang na matu gaw, dawdan nan dawdan nna galaw jang she, san pra wa ai re, i, dai shaloi she Yesu a man de du ai re, marai 10 re kaw na marai langai sha Yesu kaw du wa, marai jahku hte n kaja amu galaw gaw langai man n lawm ai, rai timung Yesu a man e n du ai. Dai gaw dai ni anhte sharin la na matu re ai. Anhte mung ya dai ni nawku jawng n lu sa, nkau mi gaw, pu ba a majaw n sa ni, nkau mi gaw amu a majaw n sa ni, lawm na re, rai timung n du ai sha, n du gaw n du sha, hkam ja lam n hkrak nna n du ni mung gaw lawm na re, rai timung n du gaw n du sha, rai sha, n kaja ma ngai man n lawm ai, yawng kaja hkrai, yawng Hkristan rai nga, Yesu hpe hkrit ai hkrai re i, hkye hkrang la na, hkye hkrang la sum mat na hkrit ai hkrai, rai timung n du. Dai re, dai majaw, tsawra nu wa ni, Yehowa ra sharawng ai gaw hpa baw ta, grai ya mahtai tam saga, jahtum rai sa. I, hpa baw ta, ndai gaw tsun ai. Shi gaw san pra wa ai, dai san pra ai ni hpe ra. San pra wa sai ngu. Ndai gaw anhte myit hte seng ai manggang kap ai ni. Hkoi wa u ga, mai wa u ga. Nang gaw myit hte seng ai manggang kap jang, dai n mai jang, Karai Kasang nang hpe n ra. Gade shagu yang shagu, sorry bai, n ra. Mungga hku yaw, mungga Sara Brang Seng tsun ai, mungga hku tsun ai. Dai majaw, san pra wa mu, san pra ai ni hpe Yehowa Karai Kasang ra sharawng nga ai, ngu ai hpe, dai ni anhte myit dum, gaja wa i anhte mung, Karai Kasang a man e san pra ai ni tai, Yehowa sharawng awng ai ni tai let, galu kaba wa ga, hkum zup wa ga, nawku jawng mung dang lu lam shakut nna sa ga, i hpan ra laban ni dai hkying 2000 dang nang kaw sa dung la gaw, anhte matu yawm mat wa, tsi pwa ye mung hti hkai wa na lam n nga ai, matsan jat wa na lam ma hpa n nga ai. N sang daw yang gaw, n du yang pyi naw gaw, mai matsan jat wa ai, ngu nna i, ning nga yang gaw, Sara Brang Seng ja ji ja gang nga wa, ya hpang na labat gaw sa na re, ngu nna n lu sa mat re na myit n pyaw jang hkum rai mu. Rai timung, tsun mayu gaw, shakut ga, san pra wa hpe Yehowa Karai Kasang sharawng dik ai, wai matsan dum, ga hkaw mi sha lu tsun ai hte, shi man gaw anhte gaw nlang hte san pra wa re, san pra ai hpe Yehowa Karai Kasang sharawng awng nga ai, ngu n-gun jaw let hpungdim ai hku re, mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.